Kedamtang Therepo niphai 15 arni tomon arve lapen herai keklo ahir ketanpik ajok Chinthong ahavar penang an arong along hemrit kanohokdun. Pirthe botor bokan kachelar ajok ason ason phere meme angthek nangklangbom tanglo. Langdamle pute lapuson botor bokan kachelar lake jasemet pirthe monit kechan parpik lapen thengpi thengphrang aphai nangkijumbom ajoksi non apor kaphere meme ang ang nangklangbomlo. Lasonsi kedamtang Therepo niphai 15 arni Chinthong ahavar Mokindur Kungripi Phetmonso Long-e Loboi Singdoloi Lekthe arong malom tomon arve lapen herai keklo ahir ketanpik ajok rong throk kachoboche arong along penang an hemrit pen kechenglok hem ahormu hortar kanohokdun. Lasi lapuson kesung kepho arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding lapen local MAC Avijit Kro atum akengri along kerap kachohang padopon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.